Riba seherni hoite phaimani kaisa koktuma nukmani eba kheba naimani yagulo norokni bwkha belai kheno sajaknai kosto wngjaknai o video rok nukmani yagulo jobo jolijaknai tei obo kahai nugui tongphano chesa khlaina muchung phano eba kheba hamrina muchung phano hamri manya obo kahai ma tongnai hingkhe tamo wngkha kaisa wanajaknai koktwma kasai phaika riba seherni khoroksa narendra bumungui umor soksu gya cherai thangnai salo gram pahariani basi o jagani khoroksa chwla bini nogo berainani phaimani o cherai noklao thwngui no tongmani a jorao o parani no khoroksa borokni sui masa phaiui o cherai ni gdanao phaiui warui rwphaikha warmani yagulo kheno o cherai buma buphano saka tei bini pisong no saka bini pisong bo sui waro hinui khwnawi sui warkhai to baksa basi banchiya belai kheno bish wnggo rabies rok wngbo hinui saimanui no borok dakti khlai no rabies injection rinani bagui hospital o tlanglai thanglai treatment rinani bagui bono hospital o tlangma logi no ar jagani nurse rok bono 3টা anti rabies vaccine rwui rokha riui nogole kifil ka kaham kwrwng no koyekdin kaham kwrwng haino thwngui chawi haike no tongkha agini kahai tongma haino phiaba koyekdin ni yagulo kheno bini saksori o change wngui thangka tamo wngkha hingke bobo sui rok behave khlaima haike no khlai tongkha sui pungma haike no pungui sui kahaike khapurumui sui kahaike no swngui tongkha o cherai ni saksori condition no nugui nokni borok rok buma bupharsong teisa haino hai a ganani hospital o tlanglai thanglai kha bono aro chikitsa khlainai rok bo nukha je o sui gdana bo warma bai o sui ni bish rabies bokrogo hapsugui thangka abagui omo hai wngui tongkha bo bokrogo hapsugui thangma bai sui kahaike bo behave khlai tongkha tei amo hai condition o cherai sui kahaike se swngui warnani nai tongkha कुत्ता काटा था कब 20-25 दिन हो गए इलाज कराया था अपने बच्चे का सब कुछ करा चुका है कहाँ कराया था बिछिया में 3 सूजी का लाल लगी कहाँ काटा है कब काटा है यहाँ 16 तारीख को काटा 16 तारीख का je bono chikitsa khlainai rok nurse rok no omo hai condition no nurse rok bo bono ganao thangnani nailiya bini kebo ganao thangnani nailiya bono treatment rinani nailiya jotono kirijagui tongbai kha tei doctor rok obono declare khlai rekha je rabies ni joto vaccine rok complete wngui paikha joto dose no rwui paikha joto dose rwui paimani yagulo phano bini omo hai condition hingangke jong kuno khlai manliya tei je vaccine dose tongmani obosai joto rwui paikha अभी ये विषय संज्ञान में लाया है। हालांकि एंटी रेबीज इंजेक्शन लगने के बाद भी इसी कारण से किसी की मृत्यु होना ये अपने आप में पहला केस मैं ऐसा देख रही हूँ और इसमें हमें मेडिकल एक्सपर्ट्स जो हैं उनकी राय लेनी आवश्यक है। तो इसलिए इस पर्टिकुलर केस को चूँकि एसजीएमएस में मृत्यु हुई है तो ये बहुत ही गंभीर विषय है। इसको लेकर के एसजीएमएस के सुपरिटेंडेंट से एक रिपोर्ट भी ली जाएगी और जिन डॉक्टर्स ने उनको ट्रीट किया है उनकी भी उसमें क्या कारण है जो इस तरीके की परिस्थितियाँ बनी ये जांच का विषय है। ge tei kuno phano gurikha hini sakha doctor rok sui ni bish amsuke kasukui thangka je o cherai sudu sui kahaike sini behave khlaiya koyekdin ni yagulo hingke no o sungjar no bo yakarui kalangui thangka rest in peace bongparani collector no okok no samani yagulo bo wana jakha je omo kahai khotna kuno dino phano gotiya khoje social media videos rogo simise omo kahai nogo phiaba chini parao hingke omo hai wngya kho ni saka phiaba bo belai kheno wana jakha tamni hingke sui warui rabies vaccine rwui paimani yagulo phano joto dose rwui paimani yagulo phano bo rabies manjagui paikha obo tamni bagui hinui wana jaklaikha jotono
Tei obono tui no hospital obono rabies vaccine rwkha riya opojotoni report o tabukbo sanlai no tonglai khoboro je adi no rabies vaccine rima ni ro. Omo kahai kwbangmano question tongo je bono rabies vaccine already reoui se paika sei warmani yagolo haipono se bini abo hamya main kok hingke omo se sengmung hingke je bono hospital o tlangui sei warjamani yagolo rabies vaccine rwkha na riyaui de rwkha hinui sawui rwkha na rimani onno vaccine rok de reoui ri pul wngui abogui de omo kahai wngnani na hinui kwbangma question achaijak hingke omo rok no tui no judge patal khlailai tonglaiko tabukbo.